Wo koolaa Gambiyankoolu, kuwolu be siyaariŋ, diyaamoolu be siyaariŋ. A taata naata bankoo le tiɲaata, bankoo le pancankalanta. WAEC results meŋ fintita, i ko n na dindiŋolu meŋ siyaata 100 wo 100 siidulaa 60 wolu bee failta le. Niŋ a ye moolu tereŋ, i si a fo a maŋ tereŋ. Ali n na audio lamoyi, ŋa audio jelu le ke, a be siyaa la audio 100 ti le. Meŋ ye a loŋ ko Gambia la karaŋo be ɲaameŋ, n ka diyaamu wo kuwo le la, ka a yitandi ko n na karaŋo maŋ beteyaa, aduŋ wo faŋ. Daliili jamaalu le be n bulu pour que Adama Barrow ka ŋaniyoo soto pour a ye bo ɲiŋ mansayaa to. Bari n na karaŋo na bundaa la tiɲaa, wo le n na daliila foloo ti. Jumaalu le ye wo tiɲaa? Badara Joof, Claudiana Cole, meŋ ye a loŋ ko wo le Minister of Basic Education ti, meŋ ye a loŋ ko ŋa a miira hani watchmanoolu mennu be karambuŋo to, i ye wolu ke Minister of Education, wo le fisiyaata ɲiŋ ti. Bankoo be tiɲaa la, aduŋ karaŋo la tiɲaa, itolu ministerlu, itolu directorlu, itolu koditiyolu, a maŋ itolu affect. Saayiŋ fuwaaroolu meŋ be fuwaareyaa kono, i be jikiriŋ ko i si i la dindiŋolu karandi noo le, wolu ye naa, i ye i faŋ nafaa, i ye itolu fanaŋ nafaa, fuwaareyaa be bankoo kaŋ, wolu le diŋolu be mantoora kaŋ ɲiŋ karaŋo la tiɲaa la karoo la, Barrow diŋolu be Amerika le, i be karaŋ kaŋ jee le. Gambia diŋolu, ali ŋa ɲiŋ kuwo korosi kuu ke, ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti. Bari meŋ faŋo ye n dimi a la kuwo to, Barrow la ministry permanent secretary, a ka finti, a ka faniyaa fo ka a fo ko COVID-19 wo le ye a tinna dindiŋolu maŋ examo pass. Fo moo ye i jaabi faŋ, a ko haa, fo i ɲinata Ukraine fanaŋ, Ukraine keloo fanaŋ ye a tinna dindiŋolu maŋ pass. Gambiyankoolu, ɲiŋ mu mansakundaa kuruŋ baa le ti, moo wo moo be katoo la pour ka ɲiŋ mansakundaa wulindi ka i bondi ɲiŋ siiraŋo kaŋ, ali ŋa katoo lafaa, bankoo le be tuuneŋ kaŋ, kuluŋ jibantaŋo. Wo kamma la, ŋa kibaaroo je, Standard Newspaper, i ko i taata Mambury Njie, ka taata wo le tentu ka a jayi, ka ŋaaɲaaraŋolu dii a la, ka certificate dii a la, kaatu minista kende baa lem. N ko, newspapersoolu ye i la dookuwo ke, ye i daa bondi politikoo kono, ye tooɲaa tandi moolu la, ye ntolu tu jee, ntolu ŋa a fo baŋ, jumaa lem moo kendoo ti, jumaa maŋ ke dookuulaa kendoo ti bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu n na kuma foloo le ti naŋ, n be wo sooneŋ ɲaade. Bari Standard Newspaper, niŋ i ye ɲiŋ siifaa ke la, ke kotenke, n niŋ i be ɲoo moyi la le. I ye n jalaw ke jee ko 20 ɲiŋ saŋo meŋ tambita, Barrow le la bankudiŋ kendeyaa faramansata moo bee ti, Man of the Year. Standard Newspaper, i ko i ye wo le dii Adama Barrow la. Ɲiŋ Adama Barrow meŋ ye suuɲaaroo niŋ tapaleeyaa, a ye a trophy jamfaa meŋ taa fo BBC, i la report bii somandaa m be a lamoyi la. Ko America mansakundaa ko Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i la tapaleeyaa niŋ i la corruption, saayiŋ a danna siyaata le. Adama Barrow meŋ ye cocaine container dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow meŋ ye i la karte fayoo taa, a ye a suuɲaa. Standard News be ko le Man of the Year ti. Ŋa wo tu jee, n ka m batuwo te tambi. Ate a se ke noo ali be ali la raba raba la, taf taf nation, ka kuwolu sooneyandi ali faŋ ye. Bii Mambury Njie, meŋ ye n na economy tiɲaa. Standard Newspaper, ali ko wo lem bankudiŋ kendoo ti, wo lem dookuulaa kendoo ti, wo le ye ali maakoyi. Mambury Njie, a ye kodi jelu le bondi Njie Kunda, a baa niŋ a faa ye, a ye meŋ dundi a la poosoo kono? Standard Newspaper, ali n na kumoo jaabi baŋ. COVID funds meŋ naata bankoo la kodoo le, Mambury ye feŋ wo feŋ dii la ali la jee, niŋ moo doo bi jee a be wo le dii la ali la, a ye muŋ ne ke ali ye? Mambury Njie meŋ ye naamoolu lafaa ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu la baluwo koleyaata, juluburu solonta, moolu fawuta i la dookuwo la, ali ko wo lem dookuulaa kendoo ti, wo lem moo kendoo ti. Waayi, niŋ i ye a je doolu ka jutu karaŋ na ali la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali tolu moo siifaalu lemu waayi. Haa, naamoo niŋ deemaaroo meŋ bee ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, a buka taa Njie Kunda, a buka bo Njie Kunda, Gambia diŋolu la kodoo lem. Niŋ minister wo dii ali la, a maŋ sadaa dii ali la. Ali la ɲantoo lem, kaatu i ye a dii newspapersoolu bee la. Muŋ na newspaper doolu maŋ taa ɲiŋ award dii Mambury Njie la? I ye a loŋ, a balafaa waata baake. Niŋ karannaalu ka maa teŋ, tubaaboolu ka a fo le, if such are the priests, then God bless the congregation. Mambury Njie, ali te wo darajandi la jaŋ, ali te a barakandi la jaŋ, moo kuruŋo leŋ. His name goes down into the dustbin of our history, and you cannot sanitize that in a thousand publications. Gambia be situation o meŋ kono, bankoo le tiɲaata, bankoo be tuunee kaŋ, n na fondinkewolu be faa la baakuye hani saayiŋ, n na fondinkewolu be deport la, fondinkewolu be arrest la, bags killing, moolu niŋ drug container be siiriŋ jaŋ, kuma moo fo jee. Minister wulita jaŋ a ye kodoo suuɲaa, wuli 200, wuli 50, ali be deeriŋ wo kaŋ, ali maŋ wo fo, ali ka a kata Mambury Njie le taa ka a tentu ka a jayi. Fo a ye fulanjaŋ kotenke doroŋ, inshallah, m be ɲoo moyi la le. Ɲiŋ bankoo a be kana la le de. Bankudiŋ kendoolu bi jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i maŋ i la poosoo jiibee, i maŋ daraja ɲini. I be keloo la pour tooɲaa a si sabati bankoo kaŋ, yiriwaa ye ke bankoo kaŋ, kereŋ kafoo meŋ ye a loŋ ko i be kereŋyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka i turoo baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa i fintindi mansakundaa siiraŋo to meŋ ye a loŋ ko i bi jee. Ŋa mansakundaa soobewo taa, ŋa a sindi, meŋ be ke la UDP mansakundaa ti, meŋ ye a loŋ ko tooɲaa niŋ tiliŋo, democracy, human rights, a be suji la wo le kaŋ, aniŋ ka n na yaafaa saa. Wo le be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo wo moo nak i mistake ta i loota wo siloo kaŋ, i be a loŋ na ko i niŋ romol koolu le be ɲoo la. Haa. Ali niŋ ɲiŋ mansakundaa kuruŋ, m be ali bee le dagaasi la ɲoo la, inshallah, aduŋ a te baayi la, kaatu ntolu be struggle meŋ na, wo maŋ dati foloo. Ali ka feŋ wo feŋ je siisiyoo le, n dimbaa maŋ mala foloo. Nte la ali baadiŋ Modou Sabally, m be lamoyi la, ali bee tentu la, m be ali jayi la. N na moodeŋ Famata Jere, Alhaji Seni Sabally, mama ma, saayiŋ de, samaa banta le, fereŋ, fereŋ, fereŋ. Haa, Lamin Mass de, wo ye a la kunkoo dookuu le, a ye a bindi, a seneyaata. A taata liifoo la London, a muruta naŋ, saayiŋ katiroo bi naa sutiyaa la. Bari mama ma Alhaji Seni Sabally, m maŋ a la naa kibaaroo moyi foloo de hani saayiŋ. A si ke noo a ye naŋ ko m maŋ a kalamuta. Bari a be daa wo daa, a si n na audio futandi a ma, a ye a fo a ye ko m be a kontoŋ na, m be a tentu la, m be ali jayi la. Ala baraka, thank you so very much. Everybody, m be n na jaloo kontoŋ na nak, virtuoso, kora wonder kid, kora maestro, Jaliba Konte, m be i tentu la, m be i jayi la. Moo kende baadiŋ si. Ala baraka. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu. Ali baadiŋ maalu ka diyaamu, Ibrahima Dibba. M bi naa ɲiŋ audio miŋ dodaa la, n lafita le a ye taa fo Adama Barrow yaa. Moo wo moo si a futandi noo jee, i ye a futandi. I ye a loŋ kabiriŋ katoo fayita 2016, a video bi jee le. Katu fayoo soomoo, nte loota le n ko, m be Ala tentu la baake, subhanahu wa ta'ala. Keloo meeta, ŋa kata fo ŋa n na presidentoo sindi, m be Ala daani la a si maraloo sooneyandi a bulu. Wala a si a kata a si tiliŋ, a si ke moo soobewo ti, a si ke tooɲaa moo ti. Alhaji Ousainou ɲolu be bunjawo to waatoo miŋ na, i ye a moyi, i ye Ala le tentu, i sunta puru ka Ala tentu. Moo jamaa baalu ye Ala tentu, ka a la neemoo seyindi a la. Hani ate Adama Barrow faŋo, wo luŋ, wo luŋ, wo luŋ, wo luŋ, a ye a appreciate le baake, moolu ye katoo miŋ ke. A fanaŋ ye Ala tentu, a ye a jayi. N tarata wo le kono, fo ŋa mansakundaa sindi. Ŋa dookuwolu daamuta. Hame kuu jamaa be moolu la aniŋ nata kuwolu puru ka i timmandi. Moo kuruŋolu naata, i ye i daa ke kuwolu kono, i ye moo soobewolu ɲorindi Adama la, i ye i bondi a bala. I ko wolu maŋ smart, wolu maŋ tariyaa, itelu le tariyaata moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye ŋaniyoo soto, doolu foota i niyo la, doolu la naafuloo kasaarata, doolu wudaayita, doolu borota bankoo la, i ko itelu le smartta wolu ti. I naata i ye malubaliyaa baa tiliŋ moolu la. Ka n faŋo la feŋo, ka n ɲoorindi a la, ka n kamfandi, ka kuulu tiliŋ moolu la i faŋo la kuwo to. Adama Barrow ye i faasaa a kaŋ, aniŋ a la moolu minnu be a bala. I siita i ye kuwo study, ko ɲiŋ mu moo soobewolu le ti. M be muŋ ne ke la, ali ŋa i kamfandi, ŋa i dooyaa, i te soŋ na dooyaa la. Niŋ ŋa wo ke, i be ɲooro la kuwo la le, i be boro la. I naata i ye wo le ke, i ye i miniŋ Adama faŋo la, ka ntolu ke a ɲaakoto moo jawolu ti. Sidi Njaay ɲolu ka wolu ke a ɲaakoto moo kendoolu ti. La ilaha illallah. Hakkilimaa be soŋ na noo ɲiŋ na ɲaadii? M be kumoo doolu seŋ na bii. Some of them are personal. Some of them wolu keta moolu le la, m bota minnu kalama. Kabiriŋ coocoo warata, ŋa Alhaji Ousainou naa, a naata Saudi, a ye n tara jee. Ŋa Alhaji Ousainou, kumoo siyaata de. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ka fo, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ka fo, ko moo wo moo ye meŋ ke Ala si i joo wo la. Bari nte ŋa baaroo meŋ ke, ŋa a ke Ala le kamma. Aduŋ Ala be n joo la le. I ye dooyaalu tiliŋ moolu la, ka kuwolu fo moolu nte moolu jikoolu ti, ka beŋolu kumandi, taa buuɲaa fo la moolu ye, i ye moolu sindi moolu kuŋ kaŋ, i be moolu kajafi la, fo i ye sawoo soto, i ye n farandi ɲoo bala. Ntolu ko tooɲaa be ntelu le bulu. Ali ŋa continuer ŋa loo tooɲaa fee. Ɲiŋ doolu naata, i farasita moolu bala, i ko itolu niŋ président bi taa, Alkali Konte niŋ a la moolu. Maimuna Sise ɲolu be wo kono. Itelu taata i faŋ ye. I ye kuwolu ke, i be moolu ɲaawali la. Doolu keta baayoolu ti, doolu keta aliyatiimoo ti, kafoo miŋ na kuwo kamma. I ye a ke yandaaraŋo ti. Alhaji K. Meseŋ Jammeh ko, a ko wulu kafoo teerankuŋo wo le ka i janjaŋ. Kafoo miŋ maŋ loo tooɲaa kaŋ, a la kuwo te taa. Nte ŋa wo loŋ ne. Wo koyita n ma le fanaŋ. Ŋa a dankeneyaa le, ka a fo wallahi ntelu dunta politikoo kono, n be ɲiŋ kuwo kono, Ala niŋ kiilaa aniŋ banku kanoo, aniŋ n na yaa. Ɲiŋ doolu naata, i be i fansuŋ kuwo le la, i be i kuŋ kiliŋ kuwo le la. I ye feŋo soto le, bari feŋo ɲiŋ te i nafaa la. I ye makaamoolu ɲiŋ soto le, bari i te sakiina, Araaboolu ka a fo meŋ ko sakiin. I te wo soto la jee. The coolness of eyes. I ɲaa sumuyaa fanaŋ i te a soto la i la makaamoolu. I te buɲaa soto la i la makaamoolu ɲiŋ to. I te daraja soto la jee ɲiŋ makaamoolu ɲiŋ to. A bee be labaŋ na i kuŋ kaŋ dooyaa le. Ŋa katoo fayi 2016. I ye kuwo siifaa bee ke. Halal naafulu, haraamu naafulu, moolu la taroo, senelaalu la kodoo ka a kobosi. Niŋ i ye kodoo miŋ dii ko musoolu la gaadinoo, i ye a kobosi, i ye a bee ke kampaaɲoo ti puru i be gaɲe la ɲaameŋ. Katoo fayi la lumina soomoo, nte ŋa audio le laa, audio be n bulu hani bii. N ko ɲinnu te kontaani na, anduŋ i dammaalu be fitina la le. Anduŋ i be murubaa keloo ke la le. I be keloo siifaa bee le ke la. Keloo doo daamutata le foloo, ka ɲoo tiɲaa. Wo keloo daamutata le. A be labaŋ na murubaa keloo le la. I be ɲoo cupa la jaŋ. Ali bee be bo la a kalama. Ali be a je la. Kaatu kuwo ɲiŋ maŋ loo tooɲaa kaŋ. Tooɲaa ti jee. N kotoo ke Ibrahima Silla. I'm sorry. Wo le ye a tinna n ko n be kuwo doolu senkaŋ na le, I'm going to be personal. Kuu kiliŋ de. Moolu be diyaamu la, i be kumoo bee fo la. Nte te i jamfa la baake. Bari, ŋa kuu kiliŋ loŋ. Musundiŋo ko, a la wo kumoo ye n je le, a ko Ibrahima Silla daa buka tooɲaa fo. A ko faniyaa fo, a ko A plus, Ibrahima ye wo le soto. Nte te wo bee fo la. Kuu kiliŋ ne ŋa wo loŋ, ko a sondomoo ka malu le. Ŋa wo loŋ. Ala ye a loŋ. Ŋa a loŋ ko a sondomoo ka malu le. Ŋa wo loŋ a la kuwo to le. Unfortunately, I know he is traumatized right now. Wo koyita n ma le fer. Bari moo ye miŋ fii, wo le ka faliŋ, Ibrahim. Nte Ibrahima Dibba, Pata Sedikan, Yaya Daa. N taata kacaa la Ibrahima la buŋ kono. A baamaa be laariŋ laaraŋ kaŋ, n taata ŋa a kontoŋ. A baamaa ye miŋ fo moolu ye wo luŋ, ŋa a moyi le. A maŋ jari ŋa a senkaŋ. A ko a koleyaata ɲaa wo ɲaa, Ibrahima niŋ Alhaji Ousainou kana farasi. I kana bo ɲoo bala. A ko Alhaji Ousainou ye a kata Ibrahima ye. Billahi wallahi, niŋ ŋa kaŋo laa kaŋ laakira n niŋ a se kiiti. A ko Ibrahima maŋ ɲaŋ na Alhaji Ousainou jamfaa la fanaŋ. La ilaha illallah. Nte wo maŋ a fo miŋ keta a diyaata n ɲe le de. Nte maŋ lafi ŋa Ibrahima Silla je ŋayiberiŋo. Faniyaa to daameŋ. N maŋ lafi ŋa loo a la ŋayiboo fanaŋ kunna. Bari, coolness of eyes, ali ɲaa sumuyaa, ali te wo soto la, niŋ ali be ɲiŋ makaamoolu to, Barrow la ɲiŋ makaa, ali maŋ a taa kuu. Aliyatiimoolu niŋ baayoolu la hakkoo, ali ye wo le nakare. Moolu la taroo, moolu bata la kuwo miŋ, ali ye wo le nakare, ali ye a sika, ali ye a dii doolu la, minnu ye a loŋ ko a maŋ halaalayaa i buloo kono. I be yandaa la semboo ɲiŋ na, i be moolu ɲaawali la semboo la. Ala te soŋ na muk, a ye siyaa, a ye ali jiibee. Hani ye muŋ ne, miŋ ka ali kono ambassador ti, ali ɲaa te sumuyaa la. Niŋ a diyaata i ye ali ke vice president ti, ɲaa sumuyaa te tara la jee, kontaanoo te tara la jee, kanoo niŋ horomoo niŋ buuɲaa te tara la jee, ali be a bee taamandi la dooyaa le kono. Nte le ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ bii. N lafita Barrow ye n na ɲiŋ kumoo moyi. Ɲaa sumuyaa, atelu ye ali koodii wo la le. Aniŋ kontaanoo, aniŋ jusulaa, haa, ate wo soto la. I maŋ a je niŋ Maimuna Siise ɲolu taata Badibi ka kamfaa moolu kamma, ali gaɲeeriŋo koolaa, ko Yaya Jammeh ka maa nuŋ ɲaamiŋ. The coolness of eyes, hani atelu te wo soto la. Sakina, ali te wo soto la. Hey, nte Ibrahima Dibba, alhamdulillahi, n se duŋ kuluntiilaa kono bii, ŋa taa Amerika, ŋa naa, ŋa jii, ŋa harijewo feefee, ŋa baluu. Domandiŋo ɲiŋ ŋa miŋ soto, n duɲata wo kaŋ ne. Nte maŋ sula ali la palaasoo la. Nte meeta ɲiŋ fo la Barrow ye le. Ko wallahi nte le maŋ duŋ palaasoo kono, politikoo kono ɲoo saboo la, aniŋ ŋiiroo ŋaara, n naata puru ka dookuwo ke muta ke faasaa. Bari ite ye a loŋ ne de, i niŋ Ala teema bii de, kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ de. Ite maŋ kontaani de, aniŋ i te kontaani la. Barrow, faliŋ. It's never too late. It's not late. Faliŋ. Niŋ i maŋ faliŋ, i si a fo Ibrahima Dibba ye ɲiŋ faniyaa fo ɲaa jaama. Yeah. Moolu bataata kuwo miŋ kunna, ite niŋ moolu ye kuwo miŋ bee ke le, ite ko i ye wolu le jamfaa, wo jamfaa ye naa atelu wati. Fo Ala ka sii noo le. Alhaji Ousainou bulu maŋ maa, siŋ maŋ maa, atelu ka ali Alhaji Ousainou Jaay malu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo si ke noo, Ala si soŋ wo la? Ala te soŋ na wo la. Nte ali nte la kuraŋ kuntoŋ kunna Saudiya. Kari fula, n be siiriŋ kandoo kono Saudiya bankoo. N ka ali kumandi ko ali n na kodoo joo, ali maŋ daŋ. Hani bii n na juloo be ali la. Laakira looluŋ n niŋ ali si kiiti. N bota Saudiya, n taata Tangaraya, ŋa a fo a ye, n ko a ye ko n na kodoo, ali n joo. I ko i te n joo la. Ntelu ŋa bataa miŋ ke, puru ɲiŋ mansakundaa ye sii. Atelu ka ali doo ntelu le kumbondi la. Ali lafita ntelu ŋa ŋulumaŋ kumbaliŋolu kaŋ. Hani ntelu ka ɲoyi Ala doroŋ ne subhanahu wa ta'ala. Barrow, hey, ntelu ŋa i kanu ɲiŋ moolu ti, n meeta wo fo la i ye le. Bari n te i dogo dogo la. Ntelu maŋ ke dogo dogo moo ti. Ntelu bota Badibu le. N ka n taroo le koosa. Ŋa a kata. Ala ye n harijeyo ke meŋ ti, ŋa daŋ wo to. N ɲanta Ala tentu la le. Ntelu faalu ka duŋ nuŋ moto baalu la ka taa ka luumoolu bayindi. Ka taa fo Basse. Tili muumee be siloo kaŋ. Ntelu ka duŋ kuluntiilaa la ŋa naa luumoo bayindi Amerika. N te Ala tentu la baŋ? Ŋa motoolu soto minnu ye a loŋ ko AC be a kono. N na buŋolu AC be jee. Alhamdulillah ala ni'mati allati an'amta alayna. Ntelu ko n be faasaa la le. Moo barakantaŋolu, soofaa baloolu, moo fuuriŋolu naata i ye i buloo bondi ntelu kono. Wolu si ke noo feŋ ti. My friend, can you imagine? Atelu ye a miira ali be kontaani na le. Ali be kontaani na noo ɲaadi? How? How can you be happy? Niŋ ite ye i laa ite niŋ Ala teema, ite ye a loŋ ka a fo ko i dunta kuwolu miŋ na are wrong, are not genuine. Ite be kontaani na noo? How can you be happy? Tell me. This is just 1 plus 1. It's 2. Simple mathematics. How can you be happy? I be kontaani na noo ɲaadi? Ite Ala, i be kontaani na noo ɲaadi? I ko Ibrahima Dibba le, ŋa a bayi le. Amadou Sanneh le, ŋa a bayi le. Alhaji Ousainou le, ŋa a bayi le. Kemesen Jammeh le, ŋa a bayi le. Ibu Mane le, ŋa a bayi le. Femi Peters le, ŋa a bayi le. I ye ɲiŋ moolu bee bayi. I ye jumaa le taa? Tombong Jatta, Seedy Njie, fenke niŋ fenke. Hey, how are you going to be happy? Ɲiŋ moolu maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko they are going to support you and make you happy. To win the election is nothing. Win election, lose election, it's all the same to us. Bari ntelu ko le ko ŋa baluu with peace of mind, with sakin. Atelu te kontaani na. You are not going to be happy. Billahi, wallahi, tallahi. Ali bee la futuwo be baŋ na jaŋ, ali diŋolu be bo la ali to, ali la musoolu be bo la ali to, ali be tiɲaa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Wa baraka.